Diretór Nasionál Ijiene no Orden Públika SEATOU, Ega José Caetano hato'o deklarasaun ne'e, bainhira halo diálogu ho autoridade lokál no komunidade afetadu sira iha sesta semana ne'e, hodi esplika kona-ba lala'ok projetu alargamentu estrada husi Karuk no Loos, nune'e bele halo diresaun rua husi Kuluhun to'o Fatu Ahi. Tanba ne'e, Ega husu komunidade afetadu sira atu haree naran ne'ebé governu sei taka iha sede suku, nune'e bele prepara dokumentus hodi hatama iha Ministériu Obras Públikas atu hetan indemnizasaun. Hira, naran ne'e taka. Naran ne'e taka signifika naran ida taka ne'e lista ne'e afetadu. Afetadu tenke ser enkontru tan dala ida ho enjeñeiru sira. Para atu esplika sasán sira-ne'e antes tama ida be karta aseitasaun ne'e. Antes to'o iha ne'ebá. Ne'e ka, dala ida tan, kestaun tékniku nian, ou sira tékniku sira firma esplika, bainhira lista naran ne'ebé maka taka ona ne'e konsidera hanesan komunidade afetadu ba alargamentu estrada husi ponte ne'e to'o Fatu Ahi. Depois de ekipa ida edifikasaun ne'e rekolla hotu dadus sira-ne'e hotu, naran sira afetadu nian ne'e, ami sei lori mai suku ne'e duni. Ami sei taka iha ne'e sé-sé mak afeta. Ami sei taka iha ne'e. Hotu-hotu bele mai haree. Nia naran se karik señora nia mak naran la iha, signifika nia la kona. Se karik maka ikus mai dengan dehan kona, ida-ne'e ekipa sei foti dadus fila fali. Karik ikus mai dehan estrada ne'e, oi, ne'e tenke loke, tanba labele tenke loke tan. Ida-ne'e la'ós dehan sobu de'it ona lae, hanesan prosesu hanesan, dadus tenke foti lai. Sabe iha hotu ona. Ne'ebé señora haree sorin kona, iha markasaun, sorin mós iha markasaun, signifika sorin kona hotu. Relasiona ho programa ne'e, administradór Postu Administrativu Cristo Rei esplika kona-ba dadus komunidade ne'ebé afetadu antes hetan indemnizasaun. Komunidade afetadu sorin hela sorin de'it atu halo sá. Orsida ko'alia de'it berarti selu uma ne'e tomak. Katak uma ne'e tenke halo rahun hotu. Se halo sorin de'it, depois se foti hela sorin, depois sorin ba ida ne'ebé tan. Sorin hela, ida halo hela kuartu ida hela ka sá. Ne'e mak orsida, ida-ne'e mak dehan dadus ne'e, fó dadus loloos, kontribui ho ekipa ne'ebé mak mai foti dadus ne'e, hatete didi'ak ba para sira bele halo levantamentu ne'e, tuir saida maka iha. Daudaun ne'e governu fó tempu fulan ida ba komunidade iha suku tolu hanesan Kuluhun, Becora no Camea, ne'ebé afetadu husi projetu alargamentu estrada ne'e, atu sobu rasik sira-nia uma. Tempu fulan ida ne'ebé governu fó ne'e hahú husi loron 10 fulan Janeiru to'o loron 10 fulan Fevereiru. Ekipa kobertura, GMN.